Lift Army, koreksyon, mersi zot inn retourn isi pou part 2. Mo espere zot inn kontan part 1. Part 1, kouma zot trouve tre inportan pou gagn konpran ki pe deroule. E sa pou konplemant sa. Ok? Dakor? Vwala. Bon. Basic fitness creation, ok? Tre sinp. So formil very easy. 3, 2, 1. Sa mem ki zot bizin kone. Alright? Trwa compound, de akseswar avek enn core. Ok? The most easiest program ki zot kapav fer, 3, 2, 1, ok? Mintnan, se kwa enn compound exercise? Enn compound exercise, se tou sinpleman enn lexersis ki bizin plis ki enn mix, ok? Savedir, dizon, par exanp, ou pou travay chest, ou pou servi upper back, ou pou servi zepol, ou pou servi ou tricep, avek osi ou ena ou avan-bra osi, ok? Savedir, malgre ou pe travay enn sel area, ok, boukou lezot plas otan osi afekte. Alright, sa se enn compound exercise. Enn akseswar, se enn exersis ki support the primary exercise. Savedir dan sa ka la, chest se primary exercise, ok? Alor, si nou fer akseswar, tou bann mix, alright, ki support devlopman sa primary la. E trwaziem la, li sinpleman enn core exercise ki pou kapav ed strengthen sa area la. Ok? Mintnan, biensir, ki tou depann lor ki konplex ou anvi fer ou lexersis, right? Si ou anvi fer tre konplike, biensir, ou bizin fer boukou plis ki 3, 2, 1, right? Me alabaz, 3, 2, 1, korek, me adjust li, right, par rapor avek zot bann goals ki zot ena, right? Mintnan, ke dizon, par exanp, nou ena chest, ok? E savedir dan chest ki involved? Nou ena nou chest, biensir, nou ena nou upper back, nou ena nou shoulders, nou ena nou tricep ek nou forearm. Alor, sa ki nou kapav dir, bon, vwala, si nou pe fer travay chest, ok, nou kapav fer bench press, ok, nou kapav fer incline or decline, right? Avek trwazieman, nou kapav fer, dizon, enn upper back exercise, ok? Savedir nou pe travay chest la, savedir chest, bench press, incline or decline, upper back, ok? Mintnan, sa nou trwa compound la. Mintnan, nou de akseswar, ok? Nou kapav kalkile, dir, bon, be, zepol avek tricep, ok? Bann akseswar tre inportan. Alor, si nou dir, be, vwala, nou two accessories, se shoulders avek tricep. Alright? Mintnan, pou core, core, mo panse plank, li pou enn bon lexanp dan sa moman la, parski kifer, plank, kan ou anba, ou pe tini ou lekor, ou pe kontrakte, ou pe engage tou bann misk, right? La, an se moman, ou pe servi ou upper back avek tou sa plas lao la. Ou pe servi ou zepol, savedir tou sa bann mix ki ou'nn travay, right, pandan ou workout, ou osi pe engage zot osi anmemtan. Alor, li mie ou al fer enn plank kan ou fer enn chest day. Dan plas ki ou pou al fer leg raise, ouswa ou al fer crunch, ok? Parski nou pa'nn servi sa area la, ok? Mintnan, sa se enn basic formula, ok? Kouma kree enn program. Mintnan, li tre inportan, la mo'nn koz chest, me kan zot pou fer, sipa, zot travay fesie, zot anvi travay back ou je ne sais quoi, me la, an se moman, zot bizin konn idantifie bann misk, right, ki an ze la. Dakor? Mintnan, sa ki zot fer, pandan ki zot pe fer enn repetision, ok? Zot bizin kapav idantifie, right, sa lasenn de misk la ki pe travay. Savedir, par exanp, si mo pe bat enn chest press, ok, letan mo pous sa pwa la, mo pe ankor imazine, ok, mo pe imazinn mo zepol, mo pe imazinn mo upper back, mo tricep avek mo forearm, mo pe get enn kout, be pandan sa lift la, ki pe arive la? Eski tou bann misk la korek? Eski mo ena bann weak points? Eski mo ena bann imbalance? Tou sa la pe pas dan mo latet. Samem kan Arnold Schwarzenegger dir koumsa, the mind, ok, has got to be in the muscle. The mind has got to be in the muscle. Li ve dir ki, tou sinpleman, ou bizin devlop sa mind-muscle connection ki ena la, ok? Parski kifer, ou bizin konsantre ki pe arive. Lerla kan ou kapav idantifie bann weak spots. Lerla ou kapav dir, ok, bon, vwala, mo'nn fer mo chest, mo pa pe trouv mo chest pe bril kouma bizin, ouswa pa pe desir kouma bizin. Parski kifer? Parski riske ena enn febles, swa dan upper back, swa dan shoulders, swa triceps, swa dan forearms. Savedir bizin enn febles ladan la. Alor, si ou bizin rod sa febles la, e ou bizin adres li. Me kouma ou pou adres sa febles la? Lerla ou aplik power, strength, hypertrophy avek landirans. Dakor? Lerla ou idantifie sa misk la, ou aplik sa bann sets la, avek sa bann rep ranges la. Lerla, ou pou kapav redevlop sa misk la. Lerla kan ou pou revinn lor bench press pli tar, ou pou trouv enn tipe pli solid. Parski kifer, ou support the chest growth par fer lezot area vinn pli solid. Ok? Alor, Toultan rapel bien, alor, bann kamarad ki kontan met headphones, ouswa kontan text pandan ki zot pe train, ouswa lespri ayer. Ok, bon, bien bon, ou kapav train san tro konsantre, parski se sinpleman li enn pastan, ouswa ou pe anvi, koumadir, destrese inpe. Sa mo dakor. Me par kont, si ou enn dimoun ki anvi train avek enn bi spesifik, ou bizin focus lor sak repetision, kouma ou pe santi, ki bann weakness ki zot ena, e zot kapav trouv bann strengths osi, ok? Alor, se tre inportan ki ou konsant dan sak repetision ki zot pe fer. Mintnan, lor bann rezilta, ok? Mintnan, pou gagn rezilta, alor zot idantifie ki misk zot anvi travay, right? Zot dir kouma, ok, bon, fine, mo anvi fer muscle growth kom enn goal, ok? Zot idantifie ki zot anvi fer, dizon, chest vinn gro, ok? La, zot fini kone, ok, ena chest, ok? Si mo anvi travay chest, savedir mo bizin osi travay mo upper back, mo bizin travay mo zepol, mo bizin travay mo tricep, avek mo bizin travay mo avan-bra, ok? Alor, la, zot fini trouve ki bann body parts, ok, zot bizin travay. Mintnan, aster, zot bizin swazir kouma pou travay li. Dan ki exercise selection zot pou pran, swa li enn incline, decline, ouswa li enn normal bench press, swa li enn lat raise, li enn front raise, ouswa li enn rear delt raise, ok? Swa zot pou fer enn face pull, zot fer enn upright row, zot fer, kone, zot bizin fini kone ki bann mouvman ki pou kapav pli amenn zot ver sa goal la, right? Alor, ki nou fer? Nou fini gagn goal setting. Nou fini idantifie bann misk ki nou pe travay. Nou fini kone ki bann lexersis ki nou pou fer spesifikman pou sa bann misk la. Mintnan, aster, nou bizin kone, be, dan sa bann tranzision la, lekel, aster nou gagn misk la, nou dir chest. Bon, eski li bizin landirans, li bizin hypertrophy, strength ouswa power? Lekel li bizin? Nou bizin idantifie sa, right? Lerla, eski mo nitrision, right, apropriye pou sa training la? Eski mo bizin plis fats, plis protein, ouswa plis carbs? Ouswa mo bizin mwins? Right? Sa osi bizin idantifie la. E lerla, ou bizin fer sir ki ou pe les ou lekor repoz ase. Ok? Alor, la mo fini mention enn, de, trwa, kat, sink, sis. Sis variab, ok, ki kontribie dan sikse zot bi. Ok? Mintnan, sa sis variab la, aster, kouma dir Angle, many things can go wrong. Ok? Mintnan, ou bizin fer de sort ki ou fini monitor tou sa bann variab la, kouma bizin. Right? Me aster, ena enn lefe, ok? Mo mete dose of magic. Ena enn mazik selman, ok? And there's a magic, magic formula. Right? E sa, li tre elusive, sa. Right? Se kwa sa? Ou kapav finn fini gagn tou sa, tou sa la. Ou fini kapav fini gagn li korek, an plas. Me selman si zot pena sa dose of magic la, right? Tase. Tase. Ok? Mintnan, sa dose of magic la, se kwa? Right? Enn sel mo. Right? Li vinn lor intensity. Intansite training. Se sa ki le mo mazik. Ok? E se sa ki determinn success or failure. Right? Se kwa intansite? Intansite, se pa hard work. Ok? Me se ladeterminasion dan sa hard work la. Ok? Kouma mo fer zot konpran? Dizon, zot pe pous enn pwa. Ok? Zot pe pous pwa la, zot pe vini normal. Me par kont, si zot pe pous pwa la, kouma dir, zot pe pous sa pwa la avek tou zot lafors ki zot ena sak fwa. Ok? Maximum effort. Ok? Kouma dir Deadpool. Right? Zot fer maximum effort lor sak repetision. Sa intansite la pou boukou pli efikas ki enn dimoun ki nek pe bat so 10 repetision, li pe ale. Eski li challenge li lor sa 10 repetision la? Eski li esey travay ziska failure lor sa repetision la? Pa kone. Ok? Mintnan, kouma intansite, kouma mo pe dir zot, sa se enn zafer ki zot bizin travay lor la, e sa, li tre difisil, me selman kouma zot gagn li, zafer bon. Ok? E la, vwala enn tipe program creation, kouma mo dir zot, bien basic, ok? Mo version, kouma mwa mo panse enn program bizin fer. Biensir, li bizin pli konplex ki sa, ok? Me mo anvi donn tou dimoun enn loportinite kot zot kapav, kouma dir, partisip dan fitness. E zot kapav kre enn program ki safe pou zot, ki pa pou fer zot gagn injuries, pou anpes zot gagn bann malad, ok? E osi kapav kre enn zoli devlopman, ok? E kre lakonfians dan zot mem. E koumsa, zot kapav pran kontrol, right, zot prop lekor, zot prop lasante. Bon, vwala bann kamarad, mo swete zot kontan sa ti video la, e pous enn like, enn share, partaz sa fon, e mo swet zot tou enn bonn zourne, e pli tar. Lift Army, bless.